Onorá sána hát diyaiyé, tarfore de asé eçé kat mari luwaiyé, tarfore cónji finaiyé. Aññí mone goijjí de ekkán Bormar, yián ekkán Bormar elaka, Bormar eskul eilla mone goijjí. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Onora beggún gom asó né? Alhamdulillah, aññí gom así. Toi añár nam óilde, añáre onora sinóde tákibo. Sinóde asó né eçé honikka? Añáre hone hone sinó, uggwá át tulo sai. Hoyek zone sinó de cúde. Cúkuriya. Zará no sinó, taráre aññí foriso di. Añár nam óilde Muhammod Yasin. Aññí ózode uggwá mastor. Aññí fonná foraidde goto 8 bosór dóri ór fonná foraidde fuaindóre, buijjó né? Añárattún ekkán asé kemp 26 or mazé. Te beca beci cúkuriya onorár, sár ókkole añáre dawot diyé, onoráre kissú hotá buzáibolla, yíanor mazé aññí beci ki gorír, cúkuriya gorír. Toi añáttu hoitó sailé eçé foóila cúruttu góli baccór mazé onoráre entán dódde dekí óre gura gura fuain, cónji finíyore ekkán beci hoitó beci dilor mazé baijjé dé. Añára yó ekkale onorár dóilla accílam, eskulot zaitam, entán ditam, hodúne sána háró diyé dé asé, dairek Bormar monot diyé ókkol. Onorá sána hát diyaiyé, tarfore de asé eçé kat mari luwaiyé, tarfore cónji finaiyé. Aññí mone goijjí de ekkán Bormar, yián ekkán Bormar elaka, Bormar eskul eilla mone goijjí. Te hás gorí beca beci cúkuriya mastor ókkolore yó, ar onoráre yó beca beci cúkuriya. Te onorá zettót aziya céc entán di félaiyó, toi abar onoráttu ek mac baade de asé hoçé aá foribó dóde. Eskul idor fore to hámaka aá foribó, idor fore to abar kúlibo notun báfe. Toi ek macor bútore tuáñra ki goríbolla acá goijjó, sai hone hone hoi faro? Ek mac ibár bútore ki ki goríbolla acá goijjó? Eskul bondó, dine háli thaim faiba, yíanor mazé ki ki goríbolla só tuáñra? Tuáñra góror mazé foijjá fonná yad nogoríba. Zará tin kelas accíl, tará sair kelasot goríbolla erada nogoríbo. Dui kelas accíl, ítara ho kelas goríbolla saibó? Ek kelas accíl, ítara? Héille óre kelas baribó ki nobaribó? Baribó. Te yían tuáñrattún héçe góror mazé zettót ek mac cúti faiba, tuáñrattún héçe fonná fora foribó, aró beci fonná fora foribó. Fonná zodi no fora héen hoilé fora zaiboi. Fora zaile zará dui kelas accíl, tará zodi dui kelasor fonná fora félaile abar tin kelasor no buzibó. Tin kelas cóiye de zodi ki tin kelasor fonná foraile abar sair kelasor buzibó né? No buzibó de, hétolla buli góror mazé onoráttu fonná fora foribó. Binna há zinna ebbe homot 3 gónta dóri fonná fora foribó. Toi fonná foillé fonná aibó de. Fonná foillé ki óibo de? Fonná aibó de. Aññí zodi ki hoói onoráre, hodún maincé hoitó saá de, hodún fuaindóttu beci fonná aiyé, hodún maincóttu bóle, hodún fuaindóttu fonná no aiyé héen hoitó saá. Yían aññí héddur biccác nogorí. Ziyán talent hoó yían eriya, yíanoré Ingrazi mazé talent héen hoó. I don't believe in talent. Aññí talent ore ki nogorí, biccác nogorí. I believe in hard work. Zará cesta goré, tará sob somoi ki táibo? Talent táibo. Zoro, ibá uggwá ki? Tiger or botol. Ibár mazé ek botol de asé, ki asé? Faní asé, dóro na. Ek botol ki asé? Faní asé. Aññí faní hín fei diyóre, faní ki goríyore? Fei diyóre. Ibár mazé zodi ki tin borat goríyore, botol ibáre tin borat goríyore, ek borat sini diyum, ar dui borat ki diyum? Balu diyum. Tóile botol ibár mazé sini bec óibo né náki balu bec óibo? Balu bec óibo. Tóile yíayo hénilla. Añára fonná fora hoóde ibá hénilla. Hodún fuainde matár mazé kéla gólai raké, mobail gólai raké, matár mazé mobail loire keéngori gem kélai fariyum, keéngori kélai fariyum, keéngoille sáhat hái fariyum, éilla éilla matár mazé hín gólai raké, fonnár bák hom tarátun. Te éilla fuaindóttu fonná aibó né? No aibó. Ibár mazé zodi ki añára balu homaiyóre zodi ki sini bec dúkai dóile sini bec óibo, sini homaiyóre zodi ki balu bec dúkai dóile balu bec óibo. Yíaye añárar matá hoóde ibá hénilla. Añárar matár mazé kessú rum asé. Rum hín zodi ki fottí ekkán zodi hóraf hamolla bóli zodi ki rum bóra félai, gom hamolla rum háilla táibo né? Añárattú sob somoi matár mazé rum gom hamolla raká foribó. Étolla tuáñra zodi cútti faiba de héçe zodi ki tuáñrar matár ibá matá mone goró, Ibár mazé zodi ki balu beci golaile balu beci zaiboi, sini beci golaile sini beci zaiboi, faní beci golaile faní beci zaiboi. Yián tuáñrar ektiyar. Ibár mazé ki tuáñra gom jinis beci golaibolla saiba, náki hóraf jinis beci golaibolla saiba? Hé, tóile hóraf jinis beci golaile tattún ar gom jinis tákibo né? Tóile añára hoói de manúic íbattú, fua íbattú fonná no aiyé, fua íba gada, fua íba einlla, oinlla héen koi. Yián ki sóiyi hotá náki nasóiyi? Nasóiyi hotá. Fuaindóttu beggúnottú fonná aiyé, tuáñra beggúnottú fonná aiyé. Mogor fonná zaráttu no aiyé, tará ki? Tará matár mazé balu golai raké. Éçe fonná añçibó né ar? Matár mazé kála golai raké, fonná añçibó né? Yián buzó onora. Yián ki goró? Buzó. Yián buzí faijjó héen hoilé onora beggúnottú fonná aibó, beggúnottú fonná foribólla dil foida óibo. Buzó né? Ar elóm hoóde na, hoddúr boro hoóde na, añáráttu honó ar hoibár thaim nái, zoban ibár mazé elóm boro hoóde na hoibár ki no táke? Cómo nái. Kiyólla héen hoilé, ehón onora maa bafottún, onoráttun sinón sa, zanon sa. Duniyar mazé elóm sára eçé honíkka kessú gorí faijjé né? No fare. Elóm sára cúdu ekkán jinis gorí fare, misá hotá gán hoi fare. Misá hotá hoiyóre batfari goríyóre zai faribó, ikká de ikká zaigói faribó, honó rohóm misá hotá hoi, sur gorí, hóraf kessú goríyóre. Kintu lasóttu dóra hái zagói. Lasóttu ki hái zagói? Dóra hái zagói. Étalla añára elóm hoóde na boro, elóm hoóde na ki boro ekkán jinis. Aññí zodi mesal diyóre buzáito sailé, ekkán gas, ekkán gas zodi ki lagaiyé héen hoilé baricá gasór gura yían mazé zun zun dór dile faní ki, meçi asé de ki zagói? Duwai no zagói? Duwai zaile mottor gasór sara héen norom ói no zagói, ikká de ikká no dhúldhula, dhúldhula. Tarfore boiyar, eçé uttú boiyar baile mottor ikká elai zagói, eçé uttú boiyar baile mottor ikká ki zagói? Elai zagói. Tóile añára zodi ki gasór sara híanor gujja mazé zodi ki einlla dóro gorí meçi didde óite gele boiyar baile elaibo né? No elaibo. Yá yó elóm hoóde yíano gasór sarar mazé, gujja mazé ki diya fán? Meçi diya fán. Gujja, gujja, gasór gujja dóro goré de kiyé? Meçiye. Yá yó añárar insán ókkolor gujja dóro goríbo de kiyé? Elóme. Añára zodi ki elóm no foillé, eçé uttú boiyar baile ikká loi zagói foribó. Ehón loi zargói ki no loi zargói? Bormar mazé boiyar baile fossím ikká ai zagói foijjé né? Fossím aile boiyar baile abar híkka zagói foribó. Uttor aile baile giya Bácansór uzu zagói foribó. Bácansórot boiyar baile ikká ai zagói foribó. Kiyólla añáráttu edún bazi gorá foredde hon sai? Añárar addada baddada maa bafor théngor gurar mazé meçi no accíl. Einlla gorí mreto mrope goraiya, einlla goríya, tuáñra kelasor mazé foijjó né, mreto mrope ba hoiyóre, asé né no báiya? E héinla añárar théngor gurar mazé meçi no tónor zoriya añárar mula ki óigiyoi, norom óigiyoi de, étalla bóli aijja añáráttu héinla kemfor mazé aiyóre ki gorá foredde? Iín manúic táke de ze hone hono? No. Maincé talfalor mazé plastikor beráiya jinis no dó há. Plastikor mazé biyaram asé hoiyóre. Plastikottu kensar biyaram hoiyóre, plastikor mazé beráiya asé de jinisore ki goittó mana gorér? No háito mana gorér. Tók de añára no háiyum, añárar gór ganot de plastikor. Añára plastikor jinis no hái farir né, añára táki de plastikor uore, ottún plastik, nisottún plastik, eçakottún plastik, eçakottún plastik. Añáráttu ín no gorí, ar honó opcon asé né? Nái. Añáráttu biyaram óileyo no óileyo einlla zaháme tákon foribó. Ar honó opcon nái de étalla. E opcon ínoré laittái dur goríbolla bóli añára beggúnottu ki gorá foribó? Fonná forá foribó. Fonná fori faribá de no ni? Sai hone hone mumikká aiyédde bosóro cúndor gorí óre eskúlor mazé, eskúl yíanor mazé aiyóre, zeétte eskúl goré héette, ustad ókkol loi aiyóre dol óiyore, "Ó sar, añár nam ólo, añáre siriyal nombor 1 or mazé rakíba de bosór." Héen hone hoi faribá sai, beggún át tulo sai. Macállah, macállah. Ji, cúkuriya tóile, beca beci cúkuriya. Toi añí eddúror mazé rakím. Assalamu alaikum.